Clifford, el gran perro colorado. Yo soy Emilia Isabel y tengo un perro. Mi perro es muy grande y colorado. Otros niños que conozco también tienen perros. Algunos son perros grandes y otros son colorados. Pero el mío es el perro más grande y más colorado de nuestra calle. Este es mi perro, Clifford. Nos divertimos juntos y jugamos a muchas cosas. Le tiro un palo y él me lo trae, aunque a veces se equivoca. Cuando jugamos a las escondidas, siempre le llevo ventaja. 1, 2, 3. ¿Estás listo? Puedo encontrar a Clifford donde quiera que se esconda. Cuando jugamos a acampar, no necesito una tienda de campaña. Él también puede hacer trucos, puede sentarse y pedir. Sé que él no es perfecto, a veces tiene malas costumbres. Corre detrás de los automóviles y, en ocasiones, atrapa alguno. También persigue a los gatos, por eso ya no vamos al zoológico. Él desentierra las flores. A Clifford le encanta morder zapatos. No es fácil alimentar a Clifford. Bebe y come mucho. También fue difícil buscarle casa. Pero es un excelente perro guardián. Los niños traviesos ya no nos molestan. Un día bañé a Clifford. Lo peñé y lo llevé a una exposición canina. Me gustaría poder decir que Clifford ganó el primero, pero no fue así. No me importa. Aunque hay perros de todas clases, pequeños, negros, blancos, marrón e incluso con manchas. Yo me quedo con Clifford. ¿No harías tú lo mismo?